دمشق ذاكرة الوجود، كان الطريق إلى دمشق خشبة مسرح عائمة على الماء وغناء لقيصارة. Le chemin de Damas fut estrade de bois porté par les eaux, champ de hart, crépuscule de rose, où ciel et mer se croisent. Tapis d'herbe, prière, rêve, panier de provisions pour Narcisse, Marguerite, vigueur juvénile, cheminement de l'huile dans l'olivier, mer étale. Le chemin fut pourpre et paradis de froment, forêt de vignes, bosquets d'arbres. Le chemin de Damas fut tresse de couleurs châtaignes, vêtements de pèlerinage au printemps et à l'automne. Il fut cascade de lumière, désireuse de se purifier dans sa propre clarté. Pèlerinage béni, aller-retour entre les sept portes, au-dessus des sept villes englouties. Circumambulation, le chemin fut lettre de lumière et parole de violette, laurier. Et inula. Et pourtant, je ne suis pas entré. Mon âme est restée là-bas, sur les joues du jasmin des balcons, dans la cour de la mosquée des Omeyyades. Les graines, son chapelet entre deux minarets, boit la lumière de l'œil du troisième et s'envole vers la mosquée Rukaya. Les enfants se réveillent au son de cloches des narcisses. Le ciel tombe en une rivière de chansons. La rose jourie déclare tout ce qui s'est passé n'a été qu'un cauchemar. Et mon âme, nuance de bleu, la vapeur du hammam, Nureddin Shahid, elle se pose sur la citadelle, se désaltère à la source de l'histoire, elle salue Saladin, s'emplit d'aube et de liberté. Ni la poignée du sabre, ni les sabots du cheval ne la mettent en mouvement, mais le hurlement silencieux de la statue. Pour traverser le souk à Midiyeh, elle met des vêtements brodés, emmène des parfums du souk Malhat Pacha, pose son paquetage dans la ruelle Jaafar du quartier de Bab Touma, pour embrasser les cloches de l'église Anania qui fleurit sur le tilleul d'entre les vieilles pierres. Elle survole la tombe de Mohiyeddin ibn Arabi. Elle habite un fil de son abaya, tressé de lettres de lumière au-dessus du mont Kashyoun. Et pourtant je ne suis pas entré pour ne pas réveiller la rosée, pour ne pas effrayer le jasmin, pour que la colombe ne quitte pas son ciel. Je ne suis pas entré, je ne suis pas sorti. J'ai écouté son appel, je m'en suis revêtu, drap neuf sur ma nudité, et j'ai proclamé son nom à la face du monde. يبقى الحمام سقف سمائها ما دخلت وما خرجت سمعت نداءها فارتديته ثوب إحرام جديد فوق عري وسبحت باسمها للعالمين.